Gok nyang tuha, ijukeh adik. Adik, mugreb nyoe nyai mu. Keu adik, abang dak lé tapeugah haba ipoh lé ayah. Hana yo kutu abang. Abang hana yo, baroe nyan mamak-mamak ilhat bak labang rot jeundela bak keudè jambé kuko lé ayah. Tanyoe mi, teuka lakoe nyoe na lakoe malam nyoe, teungku nyoe, nyoe geuneuk dong imum, geuneuk teungoh i rumoh. Hana tiang ka jeuet imum. Bang geuneuk dong imum geupeugah hai mai, geupeugah teungku Sirajam Munirah memperagakan kebajikan, lôn buat dong imum. Ita nyoe tatunyok aju, soe imum? Hai lôn, droeneuh ni. Jeuet ni. Hai jeuet ku, hana hi ga. Ada hana hi lôn pi manusia. Ada manusia dalam dia ga. Hai ikut-ikut kan, upah kurang tu. Hai lam kitab Mahli dia peugah kan, gak tu cara kepaduk dia, ada ke-16 dia peugah. Taikot laju. Langét latée, "Ya Allah, ya Rabbi, kok teunang ku. 20 boh kalender maté ka kumeukawen ngon gobnyan, hantom lakée dong imum. Malam nyoe keuneuk udeb kalender maté, biar dia keu dong imum." Jeuet laju teupeu, lôn imum. Alhamdulillah, bang. Alhamdulillah, latée teuh. Ka blaih ka oi uroe nyoe. Ka penting dong imum. Tapeugah, bang, taseumayang bak awai watée. Nyoe tujuan keu laén, teukeudi Hamzah hanteuk jeuet tapara. Teukeudi na watée ngon taseumayang laén. Tacok aju teungku sajadah nyang musala siap, taleueng beugöt lakoe teuh. Mugreb nyan barô ineuk dong imum, barô kan meukemakmum hana rhom kong nyan. Taleueng aju musala, tapeugah bak lakoe teuh. Bang, beumereng bacut meunoe kiblat, sabab idroen barô mugreb nyoe meuho kiblat. Meunoe nyoe. Siap, bai dong lakoe. Ai, ureueng Aceh beudai bangai dah hana geujak beuet tingkat Fatihah, ayat saboh bak plueng-plueng jeuet tu. Nyoe keulebihan ureueng tanyoe. Hana geujak beuet bèk, keuneuk teungku. Di tingkat Fatihah jeuet tu. Di tingkat saboh ayat, ayat-ayat pendek beutôi, na geulewat-lewat rot teumuji, sabab bila na geusoe basket kadang jeuet seumayang mugreb. Geudeungoe-deungoe meudua krek. Siap ka geudong latée, alhamdulillah, ka ibi dong imum sigoe droe keu mugreb nyoe. Lé peurumoh ku. Di inong geutanyoe idong di sampéng, ingin ateueh kupée tanyoe. Jeuet keu Tuhan, ya Allah. Kuingin treb-treb hi gobnyan mubah-ubah, bèk buleue raja timoh. Ya, peurumoh tanyoe buet seunang, ya, bang, tanyoe datang dari imum tiga, ya kan? Panyang kawin tak? Tanyoe enggak, Pak Ulun belum kawin. Ya, dakwah malam nyoe, di dakwah kem-kem hidayah sama nyoe. Ureueng nyoe geubeuet tapi paling cok juara macam meunoe. Okai lé. Ka di sampéng. Aneuk geupeuet boh gobnyan. Idéh likot aneuk geupeuet, peurumoh saboh, empat sehat lima sempurna. Ka geudong laju. Di aneuk likot nyang tuha, ijukeh adik. Adik, mugreb nyoe nyai imum. Keu adik, abang dak lé tapeugah haba ipoh lé ayah. Hana yo kutu abang. Abang hana yo, baroe nyan mamak-mamak ilhat bak labang rot jeundela bak keudè jambé kuko lé ayah. Rupa jih nyoe tanyoe hana beutôi dikon aneuk hana jeulaih tanyoe tadi. Nyang kini tanyoe ka trok keunoe beutôi, nyoe meunyoe kuban malam nyoe. Ma beugi tajak beudakwah, nyoe kon untuk tacari perubahan udeb. Ka. Allahu Akbar. Imamun adilun, imum nyang adil. Untuk payong lam padang mahsyar, latée kana payong nyoe saboh. Latée peurumoh meunyoe nyan imum payah taba payong kuneng merek BPD sang gobnyan. Di peurumoh geubi geutakbir teungku. Lakoe Allahu Akbar. Lagèe Makkah tadi. Di peurumoh geutakbir, Allahu Akbar. Aneuk likot sirati teungku. Ya Allah, wabau. Aneuk miet teungku. Desya teungku. Han desya aneuk miet teungku adak salah. Lagèe tanyoe seumeubeuet aneuk miet teungku. Itanyoe beubeutôi mantong tapeubeuet aneuk miet, hanjeuet salah. Meunyoe tanyoe salah, dosa teuh. Meunyoe aneuk miet hana salah, aneuk miet salah, hana dosa. Na ureueng peugah ladôm tapeubeuet aneuk miet mantong ubit gohlom barôh su. Peue tapeubeuet aneuk miet nyan? Kon salah ikheun kon dosa ureueng peubuet. Ka tinggi-tinggi ureueng peugah nyan. Hana dosa hai tinggi-tinggi. Aneuk miet saba. Peubuet laju. Itanyoe takheun barô, "Bismillahirrahmanirrahim." Ikheun lé aneuk miet, "Bismillahirrahmanirrahim." Pah meunan lé aneuk miet, "Qul huwallahu ahad." Takheun itanyoe. Kheun barô neuk, "Qul huwallahu ahad." Ikheun jih, "Qul huwallahu jahat." Allahu samad, Allahu jamat. Lam yalid wa lam yulad. Itulah Nabi. Bulit-bulit, bulat-bulat. Pemenang ni keudeh aneuk miet. Hana usai. Tanyoe nyang payah tapeue roh, supaya bèk berdosa. Geubeudôh teuma. Nyang teurimong nyoe nyang aneuk miet, Teungku. Oh, aneuk miet ka lagèe ikan takala. Allahu Akbar. Tolong. Allahu Akbar. Aneuk miet likot manoe-manoe. Allahu Akbar. Aneuk miet manoe ayak-ayak doi. Nyoe kan berbuat banyak nyoe, berbuat satu kerontong. Ya kan? Lakoe Teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaté peurumoh, iju keu lakoe. Ya Allah, hana rugoe uroe nyan 15 manyam jidamé, geulakée kureueng limong, kupeureueng. Dudoe geumutang, geumeukawen 10 untông na, hana geubayeue. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Peurumoh likot geumbira, ka berhasil baca Fatihah lakoe. Amin. Seumayang Maghrib Teungku, baru saboh rakaat, baru amin, jeuem karap teungoh lapan. Ka keuh, dudoe meugeudong teuk ingat, peue ayat kubaca. Nyan ka meuteun bak ayat. Tiep-tiep ayat beuh geude. Latih keu peurumoh, kok treb-treb that mualat gobnyan. Adak treb that lakoe teureuti. Lakoe ka geudong, peue ayat kubaca, peue ayat, ayat cinta, peue ayat. Rupa jih Teungku, na teuingat geuh saboh ayat Teungku. Na geujak bak dakwah lagèe malam nyoe, tapi hana geutamong lewat laju, na geupeugah seujarah Raja Abraha, ya, jak pancok Ka'bah Baitullah, geuabadikan dalam Al-Quran dengan surat Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka Bi Ashabil Fil. Meubaca di gobnyan ayat gajah nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Udah kedua gugung gati atet tu. Alam, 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 alam. Ati peurumoh kujak na alam na. Nyoe payah kubelok bèk keunong alam. Kubelok lom ayat nyan. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam, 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 alam. Tapi peurumoh kujak alam, karap poh kureueng mantong seumayang Maghrib, mantong lam alam di apa nyoe. Di aneuk beucimplok di likot, "Ayah, alam kubur." Barang jeuet kumanyét saboh ayah hana keumah. Komplain lé aneuk. Ya, wasilah jam munirah. Lheueh taseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tanyoe ureueng agam. Cok jaroe jok keu peurumoh di likot. Nyoe resep lôn peurunoe. Cukup lé ureueng ka berhasil geupakèk resep lôn walau tanpa pemeriksaan tensi darah. Bèk darah tiradu ngon resep nyoe. Ya, tatanyong bak peurumoh lheueh seumayang, peurumoh tanyoe ka iduek, ka berhasil seumayang bunoe tanyoe. Itanyong, tatanyong bak peurumoh teuh, "Hai istri lôn, soe gata, soe lôn?" Nyan awak nyoe ka tujoh nyang jih, jeuet nyan. Lôn kawin deungon peurunoe, bah. Di nyan peurumoh tanyoe hana beuet teungku nyan dok ikém teungku dan tanyong meunan. Soe gata, soe lôn. Soe gata, soe lôn. Ajak-ajak buku nikah lam mari. Alah, lôn si Mar, panggilannya Marlboro. Droeneuh Dun, panggilannya Dunhill Teuninggi. Nyan hana turi droe lam peurumoh tanyoe. Tanyong di gata. Soe gata, soe lôn. Oi, gawat that malam nyoe pertanyaan. Kalau lagèe pertanyaan Mungkar wa Nakir, gohlom tamaté pertanyaan ka teuglong. Tanyong di gata bak keunoe. Soe gata, soe lôn. Ijaweueb lé peurumoh tanyoe nyang na beuet. Droeneuh ureueng iwateuh lôn, lôn ureueng imiyueb droeneuh. Nyan ka jeulaih jawaban. Meukeusut jih peue droen ka neukheun ilèe. Ureueng iwateuh, ureueng peurintah, ureueng imiyueb, ureueng teurimong teujam bak ulèe nyoe. Buka. Kampung. Nyan ka ituri. Nyan tameuratéb dua goe takaleuh nyan, buka tameuratéb jinoe. Mudah-mudahan rumoh tangga geutanyoe geubri rahmat, geulimpahkan rezeki, aneuk-aneuk teumeutuwah, tanyoe geupeujeuôh daripada bala. mudah rezeki, nyang barô sakét beuténg panéng, tan keubeue tan kaméng, tiep uroe tapajoh eungkot meunéng, lheueh tameudoa keu kadang keubi sie kaméng. Nyan ka beurangkat bunoe preh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Peurumoh geutanyoe tapi-tapi deungoe geutanyoe mulai bak imum bunoe phon, peubeutôi peue hana, peubeutôi peue hana. Tamubuet jih geutanyoe mana gob? Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin ladzim. Nyan dum uroe nyoe yak beuet nanti yak Samadiyah bak gob manyét lam guruk seunam pagi. Jinoe ka jeuet keu tradisi, na pulan meuninggai sagoe jih, peungumuman malam nyoe, tanyoe ban saboh gampông yak Samadiyah bak manyét jih. Sama dengan secara hakikat takheun meunoe, peungumuman malam nyoe nyang hana yak beuet, hana gleh rakyat yak Samadiyah mandum yak hadiah tapak sigoe sapo keu manyét. Apa han tem beuet? Nyan tem beuet jeuet. Nyang jak-jak nyan peureuté Aceh tok-tok, le tong iek gok-gok hana rhah. Nyan, nyang jak Samadiyah laju. Geuduek geuramé, watée peuphon Samadiyah tok teungku imum nyang na beutôi ngon gurée dayah meupeuet droe. Ilikot watée geusotir lé malaikat jih awak lom inong janda malam baroe nyan. Jih hana muda tukang main chip lam HP peuet boh B sapo. Jih hana jeulaih awak pajoh riba. Awak geutulak-tulak doa. Teungku imum meukuboh babah gitu. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim awwala wa akhira wa zahira wa batina ya Ghafuru ya Rahim. Ini kan di likot tunggu. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin ladzim awwala wa akhira wa zahira wa batina. Ku maté na, tika na maté, ka maté na. Di malaikat geuboh ngon nyan, gara-gara ngon nyan, pum, lé guru sigoe. Eukui manyét, dak meujeuet geuteungoh manyét, geukheun keu awak kah, ka dimutibah lom-lom. Igob ikheun qul huwallahu ahad, gét, keudeh gobnyan hana geujak beuet, tukang-tukang balek-balek keudroe. Geukheun qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Gobnyan hana ileumèe, balek-balek keudroe. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun ahad kufuwan lahu. Lheueh pané ileumèe gobnyan keudroe. Maka peureulèe ileumèe, peureulèe. Tanyoe nyang lakoe baca di doa. Nah, bang baca doa keudeh bang. Karab lé insya-insya di mugrib gohlom siat tanyoe. Tabaca di doa deungon peurumoh tanyoe kan doa arti. Hana buku. Meudua teutok pih sagai. Oh, Nabi dikon geutegur, ho, nyan teungoh itong ujeuen, doa lakèe ujeuen nyan bangai. Pane na geujak kheun nyan, sabab hana ureueng jaroe likot tapi keudroe-droe teudua teuh. Tameukawen jameun pih baru ngon bak pisang mandua. Ka jeuet nyan jih lé. Nyan tameudoa jih, beudôh jih lakoe, ngat jeuet keu pahlawan, ngat ituri lom tiga. Memang 20 thôn tiga aku dah minum, tapi krak mulai doa, itu sampai doa tadi. Ya, mikir. Nyang kita lom ikot nyoe lôn baca doa enteuk nyoe BLT kecok beurasa nyang keubah bakah ka bi keulung uloe rukok. Keulung di doa deungon lakoe bak phon sagai raya. Bak teungoh, teungoh rumoh ngon likot. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Rumoh ngon likot. Amin. Udah geusambong lom. Allahumma bak phon hana dua tapi nak doa. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Ibu geudeungoe kok na doa meunan. Dudoe sampai waladdallin, meusigoe keunoe amin. Amin. Dudoe geutamah biôh tu likot. Allahumma bismika Allahumma ahya wa amut. Rumoh likot tok rebah. Kemudian lom, bang deungon kuilong, rupa jih doa tidur baca. Bèk lôn tanyoe doa deungon lom-lom. Neusikrek teuk mantong, oh, buka patam doa sikrek teuk. Baca sikrek teuk. Allahumma nawaitu bi raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardhan alayya lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Rumoh likot, amin. Doa manoe junub geubaca. Likot awak hana manoe junub, amin. Nyoe pemimpin nyang adil, walau tapeugah meunan, imum payah gadong wa sirajan munira. Memperagakan semua kebajikan, supaya geutanyoe meurumpok payong lam padang mahsyar. Nyan pemimpin neukalon. Ka. Nyang keudua, ureuëng nyang meurumpok naungan di blang padang mahsyar dikala ureuëng laén seungsara dan deurita tanpa henti-hentinya. Siapa mereka? Wa syabbun nasya'a fi ibadatillah. Pemuda-pemuda yang hidup kesehariannya dalam berbuat ibadah kepada Allah. Panitia dakwah bak malam nyoe, aneuk-aneuk muda nyang reu'ah-reu'ah susah payah, sehingga bak korbankan tenaga dan anggaran geuh, geujak tueng ulôn tuan lam bunoe lé panitia, geudeh bak jalan, teungku geujak tueng geupuwoe keunoe teungku, bék salah jak anteuk dayah laén. Ya, neukalon, nyoe teungku, pemuda nyoe teungku, nyoe akan geubayeue lé Allah Taala teungku. Pakon? Karena anak muda ureuëng geupulang agama. Teungku, nyoe aneuk muda hai pakoe agama, agama ilakée idin bak geutanyoe di Aceh. Agama na, rasa beragama hana lé bak geutanyoe. Pakon? Nabi geupulang bak aneuk muda dan peumudi agama. Jika aneuk muda dan peumudi item pakoe agama, maka agama akan berjaya. Yakinlah. Nyoe geutanyoe aneuk muda berdosa teungoh geutanggung jaweueb lé Nabi. Karena Rasulullah neulantik tukang azan Bilal bin Rabah. Kok lagak su teungku. Rupanya dengan suara bak azan teungku sangat terpengaruh teungku jamaah. Man nyoe lakée meu'ah ureuëng tuha. Lôn nyang peugah nyoe tuha, di teungoh leubeh umu tuha di Allah. Pinjam nan di malam nyoe. Inspirasi pemuda nyoe. Meuntri gara-gara geujak teungku nyan keunoe, kamoe muda hanjeuet, kamoe tuha hanjeuet lé azan. Bék lé na azan, miron tika DPO malaikat Izrail. Mereka beri. Nyoe teungku, aneuk muda ureuëng peujaroe agama. Nyoe ureuëng tuha teungku. Tayue azan ureuëng tuha, tayue dang imum ureuëng tuha. Nyoe leubeh-leubeh Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Limong buleuen teuk ka puasa teungku hana treb. Limong buleuen teuk ka puasa. Taraweh, padub taraweh inoe? Padub rakaat main taraweh inoe? Limong. 20, nyan ulôn kawan limong. 20. Seumayang Isya peuet, seumayang witir lhée, tujoh. Jumlah taraweh 20, 20 tu, 27. 10 malam, 270 rakaat. Kali 30 malam, rab siribée rakaat seumayang taraweh teungku. Tapeuleueh bak ureuëng tuha. Udeb meuseujid peue meuninggai meunasah. Tinjeu sigoe. Beungéh Nabi lagée meunoe cara. Malam nyoe taperingati Maulid Nabi nyang geuyue lé Rasulullah taamalkan dan tapeubuet, taabadikan seumur hayat geutanyoe. Tanyoe tukang azan, tanyoe tukang dang imum taraweh, bileue lam aneuk muda, beuet tadarus lam aneuk muda. Troh bak 30 uroe itamong Ramadhan, teungku itamong malam uroe raya, takbir lam aneuk muda, takbiran di aneuk muda, jadeh uroe raya teungku nyoe buet aneuk muda. Tayue azan ureuëng tuha, teungku malam peurtama, tayue dang imum ureuëng tuha. Ureuëng tuha nyoe ka lheueh tajam awai. Ka tuha ngon tiep lé lama. Geuazan sidroe, geudang imum sidroe. Jamaah ka na saboh saf, teungku 15 droe. Ya jamaah nyoe lakée idin teungku gadôh saboh-saboh. Imum lambat, pabrik padé berjalan, tototho, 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 tototho. Nama jantong. Allahu Akbar, teungku imum. Alhamdulillahi rab. Habis lepas tarik lom. Hirab. Hirab. Tiga nyan mantong hirab. Jamaah tarik lom. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Geubitau likot, sidroe teuk tinggai ureuëng. Geutanyong, "Awak nyoe bunoe ka bunoe ka boh saho ika?" Pai woe. Mana sudah pak agam? Icing klon. Mai kah dia hana kawo? Hana sok gulung tika. Rupanya bilik pun tinggai. Pokoknya maju agama. Ureuëng azan dan kutroh bahaya lah salah pok dia rubah ureuëng ka tuha. Hayya 'alas pok rubah. Na aneuk dara peuet droe iwoe dayah di seumayang taraweh u meulasah. Baikan lalu ureuëng azan ka rubah teungku, kumbong jakrong iplong iwoe. Ibadah. Roh keudeh rumoh tanyong lé ayah nyan. Hai nyak, pakon hana ka seumayang taraweh? Pakon ka kawa wai that? Ayah, ureuëng azan ka meuninggai. Geukheun lé ayah, hai nyak, nyang azan nyan geuh meunan droe keuh geuazan. Nyang azan nyan nan geupak wadadeh, rumoh geulorong blah deh, umu 115 igoe nyan. Ka bèk gapan, karab jeuet peusiap boh krut, ti karab meuninggai. Kubu-kubu ka leuku abuh beurasa sigeureuh ka kudoe lom hanjadeh. Nyan ureuëng wakaf tanoh keu masjid, keu meulasah, han geujak gadôh aset keu pahala. Awak laén hana. Adapun aneuk muda, poh lhèe jak u meulasah, poh lhèe jak u masjid, bubu di, jak tiok ie kulah irah anda. Dah ka deungoe teungku imum jak tiok ie kulah. Ya, jak geukheun, hai nyak, nyang biasa iban nyan. Pak Wad habéh keu nyan, lheueh geuazan, pansan 20 menit. Lheueh nyan geubeudôh meukamat, jak lom. Beudôh ijak lam aneuk dara Teungku. Hana laju Teungku. Tapi meunyoe aneuk muda tukang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagèe nyan iazan, na ibeudôh bulèe tu. Ibeudôh, berarti le bulèe, meuhapui beudôh. Disambung lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagak that awak azan, peungaroh Teungku. Na aneuk dara dua droe, malam nyan reuncana hana ineuk jak seumayang taraweh Teungku. Lagak that awak azan, idong bak pageue, iho ingon ni. Baiti! Ibaiti na, na Ibaiti na. Oh, hana cit, nyan na pinjam nyan. Jika ada nama yang sama dan lokasi yang sama, itu hanyalah fiktif belaka. Itulah bak sinetron. Nanti gabungan dengan contoh. Meujingot teuk, peue na Baiti, jak seumayang taraweh. Hai kujak, awak azan pukul lagak. Taraweh azan, abang ganteng jih, abang daddy. Nyan neu baru aneuk muda tampilkan di meunasah Teungku, aneuk dara ka tertarik. Ibeudôh Teungku ijok teuleukum meukeunong ruang, ipalek jungu, iplueng keudéh meunasah Teungku, itong iseumayang rot dua lagi. Jadi itu meunasah. Ban troh meunasah keudéh Teungku, na tabeng lagèe nyoe, ipukek di tabeng, ikalon teuka. Beutôi abang daddy. Ya, Teungku, sampai lheueh seumayang Teungku. Wak imum Teungku, ya, wak ureueng azan lagak. Nyan, neukalon, nyoe Teungku, ureueng nyang ka troh, geumulai ju ureueng azan. Allah, ya Allah, la haula wala quwata. Jibloe ureueng buka meunasah. Maka perlu ditampilkan tenaga-tenaga muda. Nyoe keuh nyoe tugaih Abi Hidayah untuk Teungku. Ya, geupeulahé kader-kader tukang mat agama tangan pemuda-pemuda. Ya, dan nampak tugaih. Rupa jih Teungku, aneuk muda ka bih azan. Pasti aneuk muda dan imum, bileue aneuk muda Teungku. Ureueng tuha dong, seumayang taraweh lheueh poh 2. Aneuk muda, koi kureueng-kureueng 15, ka keudéh ukeue kolak lom peuduek bak sot tanyoe rumoh. Nyan neu Teungku, nyan aneuk muda. Ibeudôh buaré ureueng Teungku. Aneuk muda dan imum, poh tajam Teungku. Lagèe hai ekor hai malam Teungku, ikor bengkolan. Cepat dah Teungku. Allahu Akbar. Jemaah di kamu dah bagah-bagah, kamu dah bagah-bagah. Imum tajam dah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Dan nyang lengon kiban seumayang taraweh beuklam. Cukup mantap 20 rakaat. Ilong meusigoe teumé kheun Fatihah. Pajan takheun lagèe nyan ibadah ulèe Fatihah. Rupa jih Teungku, bileue likot watèe tajam imum Teungku, konslet jih Teungku. Gohlom bèh geusaleuem Teungku imum, jih ka icok miet Teungku, sambung. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Wah, imum miet Teungku, sampai balik. Subhanal malikil ma'ni. Teungku. Mubalek Teungku, ikheun lé imum kon ma'ni. Ha. Oh, bunyi kata lah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Ideungoe lé jeumaáh likot, oh, imum ubé raya volume kayueng Teungku bileue. Igah lom lé jeumaáh likot. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Ideungoe Teungku lé bileue, ijipigah lom. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafiina wa dhukrina wa maulana Muhammad. Geudeungoe lé ureueng tuha, geubeudôh Teungku geumita tamèh, geuum tamèh. Sallallahu alaihi wasallam. Ureueng-ureueng tuha seumangat Teungku. Geubeudôh geugeureutak Teungku imum. Padub teuk traweh. 10, apa nyang ka lheueh 10? Tamah. Aja lé ka tamah, dia geucok nyang ka tamah. Tamah, kamu dah kula, geucok ya tiga lima tujuh lom. Ureueng tuha Teungku meugairah Teungku, ya, Teungku meunyoe imum muda, nyoe ureueng adan ureueng tuha, imum tuha, bileue lam ureueng tuha. Fadlan minallahi wa ni'mah.